Halo teman-teman, ketemu lagi di channel Ondel-Ondel Balon Meletus teman-teman. Wah, di sini banyak kepala ondel-ondel nih teman-teman. Ada ondel-ondel Bu Dokter, ondel-ondel Bapak Dokter, ondel-ondel Ibu Polisi, dan ondel-ondel Bapak Polisi nih teman-teman. Waduh, waduh, ini badannya pada kemana ya teman-teman? Cuman ada kepalanya doang nih. Yuk kita cari yuk teman-teman, badan ondel-ondelnya nih. Yaudah yuk teman-teman, kita langsung aja. Let's go, berangkat. Tut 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 tut. Nah. Wow, ada balon di atas pohon sini teman-teman. Wah, itu ada badan ondel-ondel juga nih. Wah, ternyata banyak balon warna-warni dan ada badan ondel-ondel di sini teman-teman. Wah, mantul. Badan ondel-ondel sampai nyangkut di atas pohon sini nih teman-teman. Wah, ini ada berapa ini balonnya? Ada 1, 2, 3, 4, 5. Wah, ada 5 balon warna-warni nih teman-teman. Ayo kita pecahkan yuk balon warna-warninya teman-teman. Aku mau pecahin balon warna kuning. Yellow color, where are you? Here I am, how do you do? Wow, mantul. Yuk kita lanjut lagi yuk, kita pecahin balon warna teman-teman. Purple color, where are you? Here I am, how do you do? Meletus balon ungu. 1, 2, 3. Kita pecahkan ya teman-teman balon warna ungunya. Wow, mantul. Terus aku mau lanjut pecahin balon warna oranye. Orange color, where are you? Here I am, how do you do? Meletus balon orange. Wow, mantul. Yuk, tinggal 2 lagi nih teman-teman balon warna-warninya. Aku mau lanjut pecahin balon warna hijau. Green color, where are you? Here I am, how do you do? Meletus balon hijau. Wow, mantul. Tinggal 1 lagi nih teman-teman, balon warna pink. Pink color, where are you? Here I am, how do you do? Meletus balon pink. 1, 2, 3. Wow, mantul. Sudah habis nih teman-teman balon warna-warninya. Ayo kita pasang badan ondel-ondelnya nih teman-teman. Ini ada ondel-ondel pakai baju warna oranye. Di mana ya kepalanya? Kepalanya yang ini nih teman-teman. Ayo kita pasang ya teman-teman. Kita pasang di sebelah sini biar bagus lagi. Wah, udah bagus lagi nih empuk ondel-ondelnya nih teman-teman. Empuk ondel-ondel pakai baju warna oranye. Terus ini ada badan ondel-ondel polisi nih teman-teman, pakai baju warna coklat. Yang mana kepala polisi tadi ya teman-teman? Yang ini nih, ini ondel-ondel Bapak Polisi. Mantul. Nyok, kita nonton ondel-ondel nyok. Terus kita pasangkan lagi yuk. Wah, ini ada badan ondel-ondel polisi lagi nih teman-teman. Nah, yang ini ondel-ondel Ibu Polisi. Kita pasangkan ya teman-teman. Mantul, ondel-ondel polisi. Nyok, kita nonton ondel-ondel nyok. Terus ini ada badan ondel-ondel dokter nih, pakai baju warna putih. Ini ondel-ondel Bapak Dokter. Mantul. Terus kita ambil lagi nih teman-teman. Kurang 1 lagi nih. Ondel-ondel dokter lagi. Ini ondel-ondel Bu Dokter nih teman-teman. Pasangan ondel-ondel Bapak Dokter. Mantul. Ondel-ondel kita udah bagus semua lagi nih teman-teman. Nyok, kita nonton ondel-ondel nyok, kita ngarak ondel-ondel. Yuk kita lanjut cari mainan yuk teman-teman. Oh ya teman-teman, yang belum subscribe jangan lupa subscribe ya. Yuk kita lanjut cari mainan. Tut. Nah. Di mana ya mainannya? Wah, di sebelah sini banyak mainan. 1 mobil truk penuh teman-teman. Wow, mantul.
apa ini teman-teman? Ada capit singa nyangkut di mobil truk nih teman-teman. Yuk kita ambil nih teman-teman capit singanya. Kita mainkan yuk teman-teman. Awas, hati-hati jangan sampai digigit. Waduh, aku digigit sama capit singa nih teman-teman. Dan ini ada capit buaya juga teman-teman. Hati-hati ya, jangan sampai digigit lagi teman-teman. Waduh, aku digigit lagi sama capit buaya hijau. Wah, ada mainan apa lagi nih teman-teman? Wow, ada T-Rex, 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 mantul. Kita kumpulkan yuk. Terus ini ada mainan apa lagi nih teman-teman? Kita bongkar semua yuk. Ini ada pesawat Indonesia merah. Wih, terus ada mobil angkut pasir nih teman-teman. Mantul. Wah, ada helikopter juga teman-teman. Mantul. Kita kumpulkan juga yuk. Kita bongkar lagi teman-teman. Ada mainan apa lagi nih? Wah, ada mobil Pertamina warna merah dan putih. Oke teman-teman, terus ada mainan apa lagi nih? Wow, ada mobil pemadam di mana? Di sini. Apa kabar? Wih, ada popit juga nih, popit rainbow berbentuk lingkaran dan berbentuk kumbang teman-teman. Mantul. Ada mobil apa lagi nih? Wow, ada mobil penggilas aspal nih. Wow, terus ada mobil molen teman-teman. Mantul. Terus ada apa lagi nih? Kita bongkar nih teman-teman. Terus ini ada mobil Jeep warna kuning. Terus kita dapat bola berduri warna ungu dan hijau. Wow, ada sapi juga teman-teman. Wow, mantul. Ada hewan apa lagi nih teman-teman di dalam mobil truk? Wah, ada jerapah. Terus ini ada gajah juga. Wow. Terus ada macan tutul. Mantul. Ada macan oranye juga nih teman-teman. Wah, keren. Terus dapat kuda warna putih. Tuk tik tak tik, tuk tik tak tik, tuk tik tak tik tuk. Wah, udah habis nih teman-teman. Wow, mantul. Teman-teman, sekian dulu ya video hari ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. Dadah, terima kasih. Semoga sehat selalu. Tut. Nah. Yuk kita nonton ondel-ondel.